menerjemahkan sebuah lagu cinta. Ada yang bahasa Bali? Oh, khusus bahasa Bali nih. Khusus bahasa Bali nih. Yang cara Mas Adi kan kekawin, pupuh, tuh atiang. Jadi bahasa Indonesia, atiang bahasa Bali. Wah, hidup di Bali, pang sugih budaya Bali, apa tuh kalau luar pang dadi budaya Bali kita beté? Tadi ya, gitu. Di karoren ngelar tarian Bali. Barago di Bali rago yang ngelar tarian. Nah, bahasa Bali. Macam nak Jawa deh. Nah, sebenarnya nak Jawa main. Bali. Tamu itu apa dia main? Apa dia main? Ah, budaya. Budaya. Iya, udah ngelar tarian. Iya, ngoren rago aja. Kok sugih ke budaya, kamu liu tuh main. Gunung Pasé beliau nak lingar lagi tuh. Cocok. Karena budaya udah terkenal. Nyari lestarian. Iya, jalan kok. Presiden harus iya kan? Pedeman periang, pang sing awak utang lu saya tuh. Itu kan nama kan cicing, ah? Ada yang kamu belakang.